Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Iskandar Dinata dari kelas 2B S1 Keperawatan yang akan menjelaskan tentang batuk efektif. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif yaitu merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Batuk efektif bertujuan mengeluarkan dahak yang menumpuk di bagian dalam paru-paru. Teknik batuk ini akan mengangkat seluruh dahak di saluran pernapasan secara maksimal, sehingga aliran udara kembali lancar dan batuk menerus yang dialami pun bisa mereda. Nah, tujuan dari batuk efektif ini juga yaitu untuk melatih otot pernapasan agar dapat melakukan fungsi yang baik, mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan, dan melatih agar terbiasa melakukan secara bernapas dengan baik. Nah, yang selanjutnya manfaat batuk efektif. Manfaatnya yaitu untuk mengeluarkan dahak yang menyumbat saluran napas, mencegah efek samping dari ketidakmampuan mengeluarkan dahak seperti infeksi pada saluran pernapasan, pengkerutan sebagai atau seluruh paru-paru, dan demam, untuk memperingan keluhan sejak terjadi sesak napas. Nah, untuk selanjutnya cara melakukan batuk efektif. Yang pertama yaitu minum air hangat untuk memudahkan dalam mengeluarkan dahak. Yang kedua, mengatur posisi duduk, badan tegak, kepala menghadap ke depan. Yang ketiga, meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Yang selanjutnya, melakukan napas perut dengan cara menarik napas dalam melalui hidung selama 3 hitungan dan menjaga mulut tetap tertutup. Selanjutnya, jika merasa pengembangan pada perut, diusahakan punggung tetap lurus. Nah, selanjutnya jika ingin melakukan pemeriksaan dahak, yang pertama letakkan tempat dahak di pangkuan. Yang kedua, lakukan napas dalam sebanyak 2 kali. Yang ketiga, lakukan napas dalam kurang lebih 3 dengan menarik napas, kemudian tahan 2-3 detik, kemudian batukan dengan kuat, menampung dahak ke tempat yang telah disediakan. 5. Lakukan 4 kali setiap batuk efektif dan sesuaikan dengan kebutuhan dahak yang diinginkan.